Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser masha grandi pa nos ta ei atrobe kombersando ku bosan riba un tema ku ta di gran interes pa nos komunidat. Nos programa tin biaha kada entrevista, kada programa, kada reportahe tin un pakiko, tin un motivashon ku ta hiba nos pa trese un tema òf un persona. No no semper ta ku e echo di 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 buska informashon notisioso. Tin biaha tambe nos ke ku nos programa hasi uso di oportunidat komo un plataforma di rekonosimentu pa sierto trabounan, no di mi, aunke ami ta den klaro, pero mi ke men e rekonosimentu di nos komunidat pa sierto trabounan ku ta ser hasí silensiosamente. Tin algun evento ku kisá ta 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 trese e organisashonnan aki un tiki mas den picture, den publisidat, pero durante henter aña nan ta ei trahando dia pa dia pa yuda nos komunidat. Den e kaso aki mi kier referí na nos Krus Korá di Kòrsou. Ayera tabata aniversario di Krus Korá, 90 aña di trabou. Bosan sa kiko e ta nifiká? Kasi un siglo. Anto, i den e último dianan nos por a tuma nota ku den e proseso di tantu di vakunashon komo tur loke tin di aber ku e kampaña di Covid, Krus Korá tabata presente den gran mayoria di e lugánan kaminda ta tin aktividat. I ta p'esei awe nos tin señora Maisy Scharbaai, e ta manager di Krus Korá. I nos ke kombersá kuné un tiki riba, ya, mi ta kere ku un tiki historia, un tiki presente i un tiki futuro di loke nos organisashon ku orguyosamente nos tin na Kòrsou ku yama Krus Korá ta nifiká pa nos. Señor Ascarbay, bon nochi, bon biní, danki pa asistí na nos invitashon. Plaser. Señor Gruber, bon nochi, danki pa e oportunidat i tambe na bo televidentesnan un bon nochi i danki nogmaals pa invitá nos. 90 aña di trabou. Pa un persona hoben manera señora Scarbay, mi sa cu kisas no ta dje facil ey pa resumi loke Cruz Corá a nifica pa Corsou den 90 aña. Pero kico nos por mas of menos hinca den otro den un resumen cortico pa nos pueblo di Corsou Komprondé bon kiko Krus Korá ta nifiká mas ku un ambulans, mas ku e hendenan ku ta ir den karnaval pa ora un hende kai flou. Kiko e ta nifiká? Korekto, manera bo mes a bisa señor Gruber, 90 aña no ta kiko ta. Ta un mijlpaal inmenso ku un organisashon humanitario por a logra i sigur aki na Kòrsou. Naturalmente mi mes no ta tei presente Hopi dje añanan, pero mi por bisa si komo organisashon bo ta traha ku boluntario. Bo ta traha ku hendenan. E ta un organisashon 100% boluntario. 100% boluntario. Bo ta trahando aki ku hendenan ku tin un pashon pa e organisashon, nan kurason ta bati kòrá i ta hende ku ta sali nan kas. Bon tin ora di bin bèk, bon sa kuantu ora bo ta bin bèk pasobra bo propósito ta pa sali pa yuda otro hendenan. Dus esei Bo sa ki ora ta sali pero no ki ora bo ta bin bèk. Sí, bo sa ki ora bo ta bin bèk ni kon bo ta bini bèk. Korekto. Paso tur dia ta un riesgo. Sí, Nos sí, ta sí, sí. konosí pa asistenshanan den kalamidat, desaster, pero tambe pa asistí nos pueblo manera bo menshoná den karnaval i tambe aktividatnan mas soshal manera deporte, tur eseinan. Pero en bèrdat bo no sa kiko por sosodé i ta p'esei nos ta ei, ta p'esei pueblo ta mira nos tur kaminda ku si akaso algu sosodé nos tin un tim kompleto, nos tin sinku ambulans, nos tin tres gebou, lamentablemente un a kima aña pasá, pero bo sa ku ei no Krus Kòrá t'ei, meskos ke e e proyekto di bakuna tambe, si nos no yega nan no por kuminsá. Pasobra manera mi a bisa bon por sa nunka ki por pasa, pero e seguridat, e trankilidat ku ei Krus Kòrá t'ei anto rei tur aktividat por kontinuá. Den un organisashon manera Cruz Cora tin eventonan ku kisas bosnan ta kòrda komo algun di esnan mas importante pa bon, pasobra resientemente importansia di un evento no nesesariamente semper ta positivamente, tin ta importante pasobra el a trese kalamidat komo por ehèmpel e kandela ku a destruí un di boso edifisionan, aki ratico nos a papia di dje, pero eventonan importante di forma positivo ku kisas bosan ta kòrda den 90 aña, kisas tin algu skibí den algun buki, tin algu ku bosan tin komo un dje trofeonan di Krus Kòrá di Kòrsou. Bon, nan ta basta. Si mi tòg mag di menshoná algun pa mi bai bèk, nos por kòrda dia Brug Grandi, Brug Juliana a kai. Ya kaba nos a asistí na esei. 30 di mei tambe tabata un aktividat grandi pa nos ku mester a asistí. Pero si ami por menshoná unu tòg mi por bisa ku esun di e aña ka pasa aki ku ta e asistensha di kuminda i higiena pa nos mes komunidat ku tabata un proyekto di magnitut asina grandi i ku nos a krese komo organisashon, nos a krea asina tantu eksperensha i konosé kon leu nos mes por yega komo organisashon, esei pa mi mi por bisa ta esun te ainda di mas grandi. Ya, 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 ya. Wel, Shanan, e echo ku un organisashon t'ei bon prepará, bon ekipá, 24/7, pa si akaso algo sosodé, ta duna nos un sentimentu di trankilidat, pasobra nos sa ku nan t'ei. Yama nos tin ku yama nan, i nan ta, nan, mi ta suponé nan tin nan sistema kon pa mèldu i reuní den tempu korto i duna e asistensia nesesario. Hopi biaha nos no ta rekonosé e trabou dje boluntarionan aki i ta p'esei nos programa djawe. Nos kon kon e struktura di di Cruz Cora ta hinka den otro? E ta un un organisashon ku ta dependé di di Hulanda òf nos ta kon esei ta bai? Bon, nos ta nos ta riba nos mes pero nos ta parti di Hulanda. Dus nos ta Cruz Cora pero Cruz Cora Hulanda ta nos mama organisashon. Nos ta depende kompletamente di fondo, di donashon. Normalmente luna di mei ta nos luna di kolekta, pero na motibu ku kual e pandemia di covid ta restringí nos eigenlijk di bai riba kaya i kolektá. Dus esei nos a papia si ku outoridatnan ku nos por schuif esaki pa luna di yüni. Pero si nos ta haña proyektonan di Hulanda, di donornan ku ta ubiká na Hulanda, ku ta yuda nos ku algu di fondo ku nos por yuda bèk na nos komunidat. Ya. Bosan ta haña algun donashon lokal tambe? Sí. Mi ta hopi gradisido na esei. Nos tin regularmente ku personanan ku ta hasi storting riba nos kuentanan di banko, ku nos ta sumamente kontentu ku esei. Naturalmente organisashonnan mas grandi tambe ta kontribuí ku nos mensualmente. Ya, ya. E e filosofia di Cruz Cora, kon kon e ta kon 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 e ta strukturá? Es desir, e ta yuda ken ku ta, e ta yuda unda ku ta, unda e e e parameternan ta. Mi ta kòrda un biaha ku ta tin un konflikto di ambulans, anto a bin un problema pasobra Cruz Cora kier a yuda, e trahadónan di ambulans a bisa no, boso no por pasobra boso ta stroba nos nos derechi di protestá. Pero bosan tin un un filosofia di trabou ku ku ta obedesé na otro prinsipionan. Kon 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 esei ta funshoná? Sigur. Nos komo organisashon humanitario nos tin shete prinsipio ku nos ta traha bou di dje i foral un di nan mas importante ta e hende. Dus nos no ta hasi distinshon di e rasa, koló, religion ni nada di eseinan. Nos meta ta pa yuda e hende. Manera nos a bisa anteriormente, e ta un organisashon kompletamente boluntario. Dus ora ta mira nos ambulansnan na aktividatnan òf na e proyekto di bakuna, nos ta boluntario. Dus nos no t'ei pa kita pan di niun hende, pero nos t'ei pa yuda den kaso ku mester. I mi por bisa nos tin tremendo kontakto sí ku Fundashon Kuido di Ambulans, tur e otro organisashonnan ku aktualmente den e proyekto di bakuna nos a join. Pasobra e proyekto aki tambe ta unu inmenso ku bo por pensa ta tur dia, shete dia pa siman. Nos tin nos boluntarionan, ambulansnan, bo tin henter un organisashon pa plania esaki pa nos stay ter plaatse. Dus nos a join ku tur e otro organisashonnan pa pa yuda Kòrsou eigenlijk. Ya. E parti logístiko, nos a menshoná na diferente okashon e palabra ambulans. I obviamente ora ku nos ta menshoná Krus Korá, promé kos ku ta bin den nos mente ta un ambulans. Awo, bosnan tin un plan kontinuo di sosten, por ehèmpel di Hulanda òf di organisashon? Pasobra hopi biaha bo ta bisa, wèl, nos tin sinku ambulans, pero nos tin ku wanta nan pa nan dura mas tantu pa nos por keda duna servisio. Òf nos tin ku duna mas tantu servisio posibel pa nos kumpli ku nos mishon, pero mas tantu e ambulans ta sali kaya, mas tantu e ta gasta. Kon, kon, kon? Pasobra e espektativa ta ki dia e ambulans ta bai dura i ki dia nos ta bai haña un nobo. Bosan tin algun, algun konfiansa ku periódikamente bosan ta haña remplaso pa e vehíkulonan, por ehèmpel? E konfiansa mi por bisa ta den nos mes. Segun manera señor Gruber mes a bisa, mantenshon te einan e gastunan mas grandi ta. Si ora nos ta bai sierto aktividatnan nos nos no ta bisa Nos ta bisa koperá ku nos ku algu, pasobra bo tin e gastunan di gasolin, bo tin e gastunan di konsumo pa e personal ku ta asistí na un aktividat. Dus nos mes tin un struktura eigenlik ku nos ta hou bei. Aktualmente dos aña pasá nos a remplasá unu, ya e otronan ta kuminsá laga sa ku nan tambe t'ei. Dus bo ta kuminsá evaluá, traha proyekto pa wak. Kon kon pa yega na un ambulans nobo y mi por bisa dos aña pasa ta pueblo a coopera cu nos cu nos por a cumpra un ambulans nobo cu ta ubica na Barber. Ok, ok. E edificio di Barber, conta nos un tiki ki su funcion ta, pasobra mi ta corda como a bay e apertura, por cierto Refineria Isla a haci un cooperacion y ta tin un evento masha bunita mes di apertura di edificio di Barber. E tin su propio ambulans, e tin su propio personal ahí bou? Sigur. Barber ta inderdaad cu cooperacion di Refineria Isla nos a yuda lanta e gebouw na Barber. E ta un centro multifuncional mas dedica na e parti medico. Nos tin un dokter, nos tin un prekcentrum, tin un dentista, tin un fisio, tin asta un afdeling di Fundashon Kraamkliniek, tambe na Barber. Dus nos a hasié di un manera ku e personanan di Barber pa no tin ku bin te pariba, tambe tin nan multicentrum na Barber. I e tambe tin su ambulans pa si akaso algu sosodé te na momento ku pariba tin ku yega pabou, nan tambe tin nan ambulans. Ok, ok, ok. Bandabou sigur ta un lugá, e ta dushi, e ta kaminda tin mayoria di nos playanan di mas dushi ta na Bandabou, pero Bandabou tambe tin su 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 bottleneck, por ehèmpel pa distansia, pa atenshon si un kos sosodé. E ta, e ta, e ta, e meresé, e meresé un atenshon speshal. Kuantu miembro Cruz Cora tin aktualmente? Bon, nos ta konosí awor aki di 120 miembro, esakinan ta e hende grandinan, i nos tin un ala hubenil di 60 hóben, kuminsando for di 12 aña. Ku tambe ta un proyekto hopi bunita pasobra djeinannan nan ta krese i nan ta haña un pashon pa e organisashon pero tambe un afinidat pa loke ta ayudo médiko. Dus hopi di nos hóbennan ta resultá di ta bira dòkter, verpleging i nan ta gusta ku e organisashon dus nan ta switch over bai den e ala di mas grandi. Ya, mi tin ku probechá di hasi un paréntesis Pa mi bisa ku den mi kaso personal ta asina. Pasobra mi yu a bai hasi un kurso di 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 Eerste Hulp e nana. El a keda un par di dia de bayendo tur su kurso di formashon i ku Dios su poder pa final di aña aki nos tin un dòkter nobo na Kòrsou ke men produkto di tur e e e amor ku nan ta haña pa loke ta kuido i algo ku ta pone bo. Pensa realmente riba balor di nos komo hende, paso ora bo tin e oportunidat di yuda, e oportunidat di duna un man, e ta algu ku no tin e no tin nòmber. Señora Scarbay, e e formashon di di nos miembronan, spesialmente esnan nobo, primeramente kiko tin mester pa drenta kon un persona ku ke drenta Cruz Corá, unda e proseso ta kuminsá i ki sort di formashon nan ta haña? Bon, e proseso ta kuminsá ku e e manera señora Gruber a bisa, e lès di EHBO. Esei ta e promé stap ku un hende ta pasa e lès di EHBO, e ta siña tur e e téknikanan eigenlijk i ta keda na dje despues ku e ta gusta òf si e ke sigui. Mayoria di nos kandidatonan ke sigui, anto e ta bai un les di tweede klasse i nana nan ta bai haña mas mas diep eigenlijk e eksperensha, nan ta bai riba field pa pa sinti un tiki kiko eigenlijk ta e trabou di duna promé ousilio. Entonces a base dje esei, ora nan pasa e tweede klasse ei nan ta bira miembro di Cruz Cora. Bonita, bonita. E ta un, e ta un actividad sigur cu, cu ta lanta un pasion den, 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 den hende masha great mes. E hecho di, di, di yuda bo prójimo y specialmente den un terreno asina delicado mane cuido cu un persona ta haña un accidente of cu un persona ta bira malo na cas, cu un persona tin mester di asistencia pa cana y cu bo tin e boluntad propio di yuda e cos ey no tin nomber, no tin. E tipo di entrenamentu aki ta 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 algo ku tin un tin un upgrading a medida ku e persona ta ta keda den despues di esun promé ku di dos? Si, nan nan ta kontinuá otro, pero loke nos ta hasi komo Krus Kòrá Kòrsou ta tur siman tin un kurso, un refreshment, un training, nos ta bini huntu. Antes esaki tabata sosodé na Suivisant. Kaminda nos miembronan nan tur siman tin un otro un agenda. Nan ta haña kurso, nan ta train ku ku otro, nan ta share expertise, nan ta kombersá. Dus tur djabièrnè eigenlijk bo tin un un kompromiso tambe ku ta pa bo mes pa sigui upgrade bo mes. Enton naturalmente tin diferente sekshon. Nos tin chauffeurnan, nos tin nos piketdienst, dus bo mes por sinti bo afinidat den ki direkshon lo bo ke kue, pero mi mi por bisa ku manera bo mira un boluntario di nos ku e tin su uniform bisti, bo por garantisa ke hende ei ta kapabel, e tin su EHBO diploma, e por duna un prome ousilio i e por yuda salba un bida. Interesante. Pasobra hopi biaha ora ku nos ke duna un yudansa nos mester tin e kapasidat pa nos hasiel. E boluntat ta masha bunita i masha di apresiá, pero si bo no tin e formashon ta un peliger. Kisas bo ta kousa mas daño di loke e persona tin tratando di yuda si akaso bo no tin e formashon kon pa duna yudansa. Esei ta kuadra e manera mes a bisa e intenshon en bèrdat ta korekto pero Hopi bia ku un un bo faya un centimeter move un hende of algo esei por resulta fatal pa un persona maske bo ta tin e bon intencion. Korekto, korekto. E edifisio di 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 Suffisant ku a kima, kon kon kiko ta tin einan? Kiko tabata funshoná einan? I i kon leu bosan ta? Bosan ta bai haña remplaso? Ta tin seguro òf a base di koperashon mester lanta e bèk? Sí, e nos gebou di Suffisant einan tabata nos nos kurason eigenlijk, einan tur kos tabata sosodé, ta nos sentro, nos base kaminda e miembronan ta reuní, kaminda nos ta duna e lèsnan tambe. Pero aña pasá Marta kaminda nos tabata paketando e paketenan pa yuda nos komunidat. Debí na un kortosirkuito, lamentablemente e gebou a kima por kompleto. El a kibra nos. Nos la hopi duro pasobra hasiendo un trabou asina bunita, bo ta bisa e esaki tambe aserka, e no a demotivá nos sino el a duna nos aun mas forsa. sigui pasobra ok nos a pèrdè nos gebou pero tin hende ku hamber ei fonan. Dus laga nos tuma e kos aki na serio, nos a yora huntu pero huntu nos a lanta bèk i nos a sigui. Aktualmente nos a realisá, nos a rònt af tur loke ta papelito ku seguro. Naturalmente e e soño ku nos tin pa konstruí bèk un sentro multifunshonal tambe na Suiwisan ku ta algu ku nos tambe ke duna bèk na e komunidat, e fondonan lo no no ta sufisiente. Dus nos mester a kita pone, kita pone di nos soñonan, anto bisa no, pa nos operá optimal, kiko nos mester. Anto eseinan plannan a tuma lugá, nos a logra haña un tekening, anto ya nos ta, nos lo, nos lo kuminsá bati na porta pa kabi sera e florinnan ku mester pa nos por tin un sentro operashonal bèk. Shanan pronto ami ta sinti y en berdad mi tin e fe cu pronto ya henter e historia di covid aki ta tras di lomba cu e reserva cu mester mantene den e comentario aki. Obviamente nos a compronde caba cu e no ta bay nunca mas pero e situacion di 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 peliger di di alarma e ta e ta pasando ya nos sa con pa deal cune. Prevencion mester tin y cuida nos y cuida otro. Anto esey segun mi ta bay contribui tambe pa nos economia cuminsa drai. Y mi ta supone cu nos tur ta consciente di e labor di Cruz Cora den un comunidad manera Corsou cu nos ta hopi vulnerabel y nos tin ya nos tin peligernan cu hopi bia ta rekeri di asistencia. Danki Dios orkan no ta prefera Corsou na ta mas basta Con ta bisa basta suave na Corsou, pero toch nos tin un riesgo. Nos tin avionnan grandi, nos tin barconan grandi, nos tin un comunidad completo. Nos a mira con cosnan por sosode di un dia pa otro sin cu nos ni sikiera por a pensa cu nos ta den loke nos ta awendia. Y ta p'esey nos ta sinti nos orguyoso cu nos tin un organisacion manera Cruz Cora di Corsou. Ke men cu asina situacion normalisa y cu nos tende ku nan ta kuminsá ku e konstrukshon òf ku e rekolekshon di loke falta pa por yega na e montante nesesario, mi ta kere ku nos tur mester hasi nos máksimo esfuerso pa duna sikiera un kontribushon chikitu pa nos por logra atrobe e por konta ku tur loke nan tin mester ku tabata tuma lugá den e edifisio ei, paso den un organisashon asina un pèrdida asina ta un golpi mortal, paso te nan, manera señora Scarbay a bisa, ta tabata e kurason di nos Krus Korá. Ku permiso di nos invitado, señora Macy Scarbay, nos ta bai pa un anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel i djis nos ta bèk ku mas di nos programa. Bon nochi Kòrsou, awe rindiendo un homenahe Humilde, simpel, pero di kurason, na nos Krus Korá ku ayera a hasi 90 aña di fundá. Si bo tin ku traha bo kas, si bo ta remodelá bo kas òf si bo ta traha den bou, bo tin ku bishita nos. Aba 777 Helming Magno Wiels Boulevard, den e salida di Amerikaweg, einan nos ta. Nos tin e betonmolen pa bo, nos tin pego, nos tin mosaico, nos tin un cantidad inmenso di porcelanato di modelnan masha bunita mes. Parce parket, pero ta porcelanato. Nos tin terracota y nos tin nos propio diseño di klenku ideal pa cada area di bo cas. Rondó di bo pool, paden di bo curá, den bo hardin, nos tin un model pa bo. Nos ta hib'el te den bo porta di cas y nos ta duna bo e prijs ideal paso no tin mihó. Aba 777. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lapdemet.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lap de Met, Lap de Met ta yega serka bo. Tempunan a kambia, i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agencia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposicion e manera mas safe y confortabel pa dispidi bo difunto den compania di bo sernan kerí, amigunan y conocir. Nos drive-thru ta permiti un bishita oportuno pa condoler e famia, wardando distancia social di acuerdo cu e normanan di Covid 19. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e ultimo ayo y famia ta aprecia bo bishita di condolencia den tur comodidad y siguridad. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridad y respet. Awa ta e elemento mas puru y bentahoso cu tin, pero bo por hisa su beneficio mas tanto ainda cu Wonder Water, un machine cu ta haci awa alcalino, hisa su pH y purifique, generando un cantidad di bentaha. E ta mehora e proceso di digestion, yuda bo baha peso, duna bo mas energia, fortifica bo sistema inmunologico, salud di bo wesonan, bo curason y bo curpa en general. Bo mester ta sigur cu bo awa ta puro y saludabel, pero ademas bo por hisa su beneficio cu Wonder Water. Wonder Water, awa dushi y puro pa bo beneficio y di bo famia. Shonnan e tempo di usa klenku di kaya pa den di bo kas a pasa pa historia. Nos tin klenkunan masha fini mes ku modelonan eksklusivo pa bo pone rondó di bo pool, pa bo pone den bo kurá, pa bo pone den bo hardin te asta pa den di bo kas. Nos tin porcelanato, nos tin mosaiko, nos tin terrakota, nos tin pego, nos tin tur sorto di material ideal pa bo hasi bo kas un palasio masha bunita mes. Nos a invitá bo pa bishita nos Helmin Magno Wiels Boulevard net na e salida di Amerikaweg, einan nos ta, aba shete shete shete. Shona e nos a bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou na nòmber di Agencia Funeraria El Señorial, un organisashon ku a lo largo di hopi aña a duna servisio semper ku profesionalismo i rèspèt. Dikon nos ta menshoná profesionalismo i rèspèt? Pasobra ora di atendé ku un asuntu asina delikado komo e despedida di un ser kerí, e tramitashon, e preparashon i e kosnan ku tin bia te asta sa sosodé ku ni sikiera nos por a pensa ku kosnan asina por pasa, ta ser prevení únikamente trahando ku un organisashon ku konosé su trabou debidamente pero ku tin e étika di traha ku e rèspèt pa e difunto, rèspèt pa e famia, Rèspèt pa e bishitante, pasobra esei ta primordial den un servisio asina importante manera servisio funerario. Ta p'esei nos nos ta rekomendá bo tuma kontakto ku nos i hasi uso di oportunidat di nos drive-thru ku nos a pone na bo disposishon ku motibu di e normanan di Covid 19, kaminda e servisio ta ser duná ku komodidat, mas práktiko i mas sigur pa tur hende. Agencia Funeraria El Señorial. Na nomber tambe di Labdemed, Laboratorio de Médicos, dunando servisio mas fleksibel. Mi ta keda impreshoná di kuantu outo mi ta mira kore rònt Kòrsou ariba bou ku e personal di Labdemed dunando servisio. Den e temporada aki i dor di e pandemia nos a fleksibilisá E manera di duna servisio manteniendo nos kompromiso ku konfiabilidat ku semper nos a tene presente, pero biaha aki hasiende servisio mas fásil, yegando te den bo porta di kas pa asina nos por sirbi bo ku mas efisiensia. Labdemed, Laboratorio de Médicos. Na nòmber tambe di Bon Biní Supermarket. Dikon Bon Biní? Pasobra Bon Biní tin e kantidat grandi di produktonan fresku Na e miho preis nos tin un variedat inmenso, nos tin nos karni na nos departamento di karni pa bo bira kreativo hasiendo kompras pasobra nos tin un surtido masha masha grandi mes. Pero e kos di mas importante ku semper nos ke rekomendá bo ta e servisio di Bon Bini. Fo'i momento ku bo yega te momento ku bo ta haña bo bo sako di kuminda den bo baul di bo outo bo ta sali ku un sonrisa. Paso e servicio ta haci bo contento na bon bini, paso bon bini, bon bini ta bo cas. Y na nomber tambe di Wonder Water. Wonder Water ta un machine cu ta duna un tratamento na e awa, haciendo un cambio den e pH, den e pH di e awa, pa asina e awa bira mas alcalino, bira mas puru i e ta trese kuné un benefisio sumamente grandi, spesialmente pa bo metabolismo. Den e tempunan aktual kaminda nos tin ku lucha fuertemente kontra di Covid pa prevení, wèl, e mashin aki ta sumamente rekomendabel. Pa mas informashon tuma kontakto ku nos pasobra otro di e benefisionan di e mashin aki di Wonder Water ta ku e ta yuda bo baha peso. Pero no ta e mashin so, tin un grupo, tin un programa ku nos ta realisando a traves di e rednan sosial ku henter e famia di Wonder Water. Tuma kontakto ku nos pa partisipá i yuda den e proseso di bahamento di peso ku tambe ta sumamente importante den e tempunan aki. Wonder Water. Nos ta continua cu mas conversando cu señora Macy Scarbay, e ta gerente di Cruz Cora y nos ta conversando riba tur e servicionan cu e grupo di Cruz Cora ta duna na nos comunidad en conexion cu 90 aña di servicio. Nos ta dunando cu e programa aki un homenahe chikito na nomber di comunidad di Corsou na tur e miembronan di Cruz Cora cu constantemente ta laga su cosnan particular un banda pa bin traha voluntariamente pa un comunidad. Señora Scarbay, Nos a comprende cu durante di e tempo di pandemia, aparte di parti di vacunacion etc. Bosan ta tin un participacion sumamente grandi den e yudansa pa partimento di cuminda etc. Etc. Con esey ta bay? Bosan a cumpra cuminda parti, bosan a haya cuminda di organisacionnan pa parti, con esey a bay? Pa cuminsa nos a coordina eigenlijk un programa cu fondonan di BZK, cu ta gobierno di Hulanda. Oh, ok. Nan a manda fondo caminda nos por a coordina esaki hunto cu partnernan local. Mi por bisa pa nos tambe algo henteramente nobo. Nos tin eksperensha ku ku Sint Maarten, ku Haiti kaminda nos a duna asistensha, pero nunka ainda nos no mester a hasi un proyekto tan grandi pa nos mes hendenan na Kòrsou. Entonces riba mester a sinta analisá kiko ta e mihó manera den un pandemia pa asistí e famianan den nesesidat. Asina nos a bin ku tres sistema ku ta e paketenan di kuminda kual nos miembronan mes a a traha, tur produkto nos a kumpra lokal akinanan, nan mes a traha. Nos ta tin e karchi ku ta e e-voucher kaminda e personanan tabata risibí un montante riba e dje i ku nan mes por a bai supermarket hasiendo kompras, e focus naturalmente pa kuminda i higiena. Si un hende den nesesidat den e momentu ei mester kome. Anto e di tres sistema tabata e kumindanan kla kaba, ku ta kuminda kayente, ku tabata bai tur dia shete dia pa siman na 505 persona. E e? Si. Hopi, hopi. Bosan mes tabata atendé parti di distribushon ku tur eseinan? Sí, nos tabata traha huntu ku un partner lokal ku tabata zòrg pa e kumindanan wòrdu kushiná akinanan i wòrdu distribuí banda bou, Brievengat, Santa Rosa i djeinanan driversnan tambe boluntario tabata bai den e barionan pa distribuí esakinan. Ya. Einan ki bosnan a siña, señora Scarbay? Pasobra bo por bai mil i un curso, bo por bai mil i un training, bo ta mira pelicula di formacion, pelicula di induccion cu bo ta pasa, cu bo ta mira ora cu bo ta participando den un curso, pero ora cu bo ta sinti e dolor di bo mes hendenan caminda bo tin cu bai parti cuminda pa hende cu no tin coi come na cas. E ta naba un enseñansa komo hende pero tambe komo profesional den e kampo ku den e kaso ki bosan ta trahando. Ki bosan a siña fo'i dje? Esei ta korekto pasobra mi por bisa nos boluntarionan mes tabata bai distribuí e paketenan i e ta kibra bo kurason. Bo sa si ku e situashon no ta dje bon ei, Pero mi ta kere ku e pandemia aki mas bo wowo ta habri. Ora bo yega na un kas, anto no tin vloer abou. Bo ta bisa, ah, ta e kosnan aki ta pasa na Kòrsou tambe. Dus e ta kibra bo kurason, pero komo profeshonal bo tin ku keda kara na laria i e meta ku bo a yega nan pa yuda hende, pero kon pa sigui. Asina ke men ku nos a yega den bario, nos a yega i nos sa awor aki nos a set up un sistema tremendo kaminda bo ta sa ku, ok, hendenan tin nesesidat di kuminda, pero hopi mas koriente, awa, dak ta lek. I mi por keda menshoná hopi nesesidatnan, pero nos a manage di set up esakinan, nos tin nan registrá, pero atrobe mi ta bin bèk, esaki no tabata Krus Kòrá su tarea, pero komo organisashon humanitario bo por sinta laga e kos aki pasa, sinta mira e nesesidat di bo mes hendenan. Mi por bisa si ku nos a krea, nos a krese, nos a siña hopi, nos tin un team enorme ku ta diariamente te hasta dia djawe bo ta keda monitor situashonnan, bo ta keda adaptá un database. Hopi hende ta bisa fásil, ah si, no, awor aki e programa ta bai over pa SOW. Ah, djis manda e datosnan, pero e ta bai asina. Bo tin privasidat di hende. Bo tin datos un ta asina. Ami por drenta banko bisa nan, ah, na mi wak kuantu señor Gruber tin riba su kuenta, ta bai asina. Dus tin regla ku bo tin ku tene na dje i ya, nos ta bezig si, mi por bisa nos ta den estrecho kombersashon si ku tur e partnernan. Nos ta dunando un helping hand tambe na SOW pasobra nos tabata den field. Nos sa kiko a pasa, nos sa unda e dolónan ta dje pueblo i nos ta willing komo Krus Kòrá pa pasa e expertise, yuda nan i duna nan e tips and tricks. Nos a siña hopi tambe di nos komunidat. Naturalmente, un hende den nesesidat ta inventá tur sorti truko pa yega na un Esei mi ker a ayudo. Puntra. Ta tin hopi hende ku a purba di Nan ta purba pasa porta pa tras. Por burla dje sistema. Manera mi a bisa anteriormente, ta pa promé bia nos tambe un magnitut asina aki. Dus den COVID normal nos di Krus Kòrá ta konosí, nos ta bai den pueblo, nos ta bai den bario, nos ta entrevistá kesina. Lamentablemente hopi hende no a papia e bèrdat. Nan ta bisa no, nos ta 10 den kas. Anto en realidat nan no por prueba esaki nunka. Nan ta tres den kas. Despues nan ta rabia ku nos pasobra no, bo ta dedusí for dje karchi, pero bo no tabata honesto ku nos. Korekto, korekto. Dus eseinan ta kosnan ku durante di e programa bo ta siña, bo ta bira mas duru i tin regla i tin kriteria. Dus un ta asina ku e pueblo ta bisa, ah, bo sa ngaña sèn di Hulanda, anto bo tin ku yuda. No, ta bai asina. Nos tin kriteria, nos tin regla, anto mas eerlijk bo ta ku bo mes, mas bo yega na e persona ku tin den nesesidat, mas tantu bo por yuda. Ya, ya. Ma mira, diferente reportahe ku mi a bai hasi, diferente entrevista ku mi a bai hasi durante di e tempu ku nan tabata yenando pakete, etcetera, etcetera. Hende ku mi a kombersá ku a haña pakete, mi a komprondé ku e paketenan su kontenido tabata di hopi bon kalidat, hopi variá. Ta tin en bèrdat momentonan kaminda loke tin, tin i ku esei tin ku yuda. Hende no por verwagt ku den un situashon asina bo ta bai usa sèn pa kumpra salmou, pa kumpra mester, pero e kantidat di proteina, e kantidat di kaloria, e kos tabata hopi bon distribuí di akuerdo di loke mi por a mira. Sin embargo, mi a tende hopi krítika di hende ku tabata kuestioná e kontenido dje paketenan. Awo mi ta bisa, mi a yega di presensiá diferente situashonnan realmente di tragedia. Entre otro, laga nos pone uno, orkan, sigun mi ta Hugo, Luis, mi ta kòrda nòmber, na Sint Maarten, ku tabata un di esnan destruktivo. Nos a bai ku avion di marina, nos a bai i nos por a mira kiko realmente ta destrukshon, kiko realmente ta un kalamidat, kiko realmente ta un nesesidat ku bo no tin ni pakiko haña un pakete di aletria pasobra bo no tin kushina pa kushiné pasobra bientu a bai kuné. Anto mester kuminsá warda kon bo ta haña un algu pa bo kushiná, pero un dak pasobra bo no tin dak. Anto akinan nos a haña den e konfortabilidat di nos kas, te na porta di kas un pakete ku un kontenido pa nos por sikiera wanta stoma un par di dia pasobra nos ta den un situashon di krísis, pero un krísis ku no ta dje grave ei komparativamente ku loke por ehèmpel mi a eksperensiá eksperensiá na San Martin. Na San Martin mi a yega di para na un kas kaminda solamente ta tin E mosaikonan, e e mosaikonan i e marka kaminda e e sement ku e figura di e pochi wc kaminda e tata ei, paso enta ei mes biento tur a bai kuné, anto einan tabata e espasio ku e hendenan tabata bisa esaki ta mi kas. Anto a kuminsá yega tapòl, a kuminsá, anto e kosnan ei ta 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 dal den bo kurason asina duru. Ku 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 bo ta bisa kon pa rekonstruí un pais. Awo e ta papiando, nos ta papiando di un rekonstrukshon total ku ainda nan no a nan no a kabe bin kla ni ku aeropuerto. Anto nos ku tin tur kos riba su pia, pará riba su kurpa i ku a haña e manera di distribushon adekuá pa kada mi no mi no a tende di hende ku a keda sin risibí Kuminda, esun ku no a risibí ta paso sea no a registrá òf pero no paso e sistema no a funshoná òf paso un hende a keda sin dun'é. Ke men tur esnan ku ta tin mester a haña i manera señora Scarbay a bisa tin te asta ku a haña di mas paso mi sa di kasonan tambe ku a yega na mi oidonan ku di hende ku a haña di mas. Awoshonan nos tin ku gradisí. I nos tin ku kuminsá pensa ku danki na e tipo di organisashonnan aki na lugá di protestá tur kos riba Facebook, laga nos kuminsá yama danki na e tipo di organisashonnan aki ku ta duna nos un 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 man voluntariamente na lugá di bai atendé su famia na kas, nan ta bai den su lugá, den su kazèrne, den su lugá di reunion pa traha pa nos. Di un manera voluntario. Señor Ascarbay, e parti di karchi, por ehempel, ku a bira tambe un otro un sistema ku hende ke tu bai ta hasiendo uso di dje. Kon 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 el a funshoná serka bosan? Ki tabata e envolvimento di Cruz Corá den e asunto di karchi? M'a mira den sierto supermerkado aki ta tuma karchi di Cruz Corá. Kiko esei ta nifiká? Bon, e ta un sistema ku nos no a nos no a inventá e wiel. Promé ku nos ya SOA tabata introdusí e karchi soshal na e personanan ku ta risibí ònderstant i a base di analise ku nos a hasi e ta mas faktibel pasobra manera mi a bisa e paketenan tabata wòrdu traha dor di nos mes. Bo tin hende boluntario ta set e op, anto manera señor Gruber a bira bisa e ta ta kibra bo kurason ora bo tende sierto reakshonnan di e pakete i eseinan terwel ta trabou duru di simannan duru di hende man di hende a pone pa bo por risibí algu. Anto e karchi eigenlijk ta duna e persona un tiki zelfredzaam, dus ku e mes por Skohe. skohe ta basta e ta kuminda òf higiena i tambe e algu fresku, berdura, pan ku beleg, eseinan ta kosnan ku bo no por hinka eigenlijk den un pakete. Korekto. Pero nos a nos a usa e mesun sistema anto el a funshoná. A base di e grandura di bo famia, dependiendo ku bo por a prueba esei, tabatin un kantidat di un montante ku tabata bai riba e karchi kada dos siman. El a funshoná nobo pa Kòrsou, pero mi por bisa e no ta un trabou fásil sí. So kontinuamente bo tin ku keda monitor e data, ta un teknologia eigenlijk pa nos. Pero el a te kaminda ku el a yega el a funshoná bon sí. Ya. Te ki dia e yudansa via di e karchi ta keda vigente? Nos a terminá e proyekto awor aki, 30 di aprel tabata nos fin di e proyekto eigenlijk. E personanan por a usa nan karchi te ku awor aki na mei, pero pa hasiendo e transmishon mas smooth posibel pa SOA tuma over e proyekto. Ok. Wak, nos tur nan tin ku kustumbrá ku e situashon nobo, loke nos ta yama normal nobo, ta algu di lokual nos mes tin ku bira protagonista. Nos tin ku krea nos sistema di bida nobo. Pasobra gobièrnu tin ku siña un manera di goberná nobo, famia tin ku siña un manera di biba nobo, tur kos. Paso e eskema di bida rònt mundu a kambia. Hopi hende trahando fo'i kas, hopi hende entregando ofisina paso ya no ta, ya nan no tin mester di ofisina paso tur trahadó ta traha fo'i kas. El a trese kambio den ekonomia na diferente lugá i Kòrsou no ta bai ta un eksepshon. Enton nos mester kuminsá prepará ku e yudansa aki tabata algu temporal pa nos por sali for di e situashon, pero e no ta bai keda pa semper, anto nos mester kuminsá bira kreativo pa wak di ki manera nos tin ku retomá nos eskema di bida i sigui biba normal den e loke nos a disidí di yama e normal nobo, ku tin diferente, ami ta kere ku e normal meskos ku e virus aki a trese tambe su variante, paso tin e normal nobo, pero e normal nobo a bin despues ku tin e normal nobo pa hende ku a pèrdè trabou, tin e normal nobo pa hende ku tabata biba den un kas ku awo e tin ku verhuis paso e no ta yega pa sigui paga e mesun kas. Tin hende al kontrario ku tabata biba di dos kas ku e ta tin di hür i el a haña su kasnan bèk paso e hendenan ku tabata biba den no por paga nan mas. Ke men tur esaki ta eksperiensianan ku nos ta tende tur dia i kada dia hende ta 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 bira mas nervioso i ta p'esei nos a dediká ayera un programa masha interesante, nos a haña masha bon reakshon di seda kaminda ku huntamente ku un grupo di profeshonalnan den sikologia ta proponé pa duna un programa di yudansa masal na nos komunidat pa stabilisá nos sistema emoshonal pasobra hopi hende tambe ta den estrès, un estrès silensioso, manera preshon, ku bo tin preshon altu i bo no sa, awèl, asina tin hopi hende ku tin efektonan di e pandemia sin ku niun hende sa mes ku nan tin un efekto den su kurpa. Señora Scarbay, nos ta yegando na final. Mi ke atrobe, meskos ku na kuminsamentu, probechá di okashon pa yama nos Krus Korá danki na nòmber di, mi ta tuma e tribilidat na nòmber di bosnan tur di yama danki na Krus Korá pa 90 aña di servisio, na tur e miembronan, na e direktivanan, na esnan ku a pasa den pasado den e filanan di Krus Korá i esnan ku aktualmente ta kargando e nòmber di Krus Korá. Nos ta mira kon rònt mundu Krus Korá ta ser konsiderá un outoridat. Nos por bisa na Kòrsou Krus Korá ta gosa di e rèspèt ku e meresé for di gobièrnu, di pueblo, di tur hende? Sigur ku si. Sigur ku si. Nos ta nos ta den estrecho kontakto, nos ta forma parti di e ESF-nan. Dus den kaso di un kalamidat, un desaster, nan sa na kua porta bati. I mi ta kere p'e añanan benidero nos lo ta mas seifonan pa pueblo tambe sa kiko eigenlijk e trabou di Cruz Cora ta enserá. Hopi hopi ta pensa ta solamente a ban kana karnaval, pero tin henter un organisashon di di direktiva, di miembro, staf, un kuerpo. Dus ta importante pa sa ku nos t'ei, ku pueblo por konta ku nos, pero kiko tur e balor agregá un Krus Kòrá tin foral na Kòrsou aki nada. Masha masha danki. Mi ta probechá di yama danki na e señoranan ku e menernan ku a yuda mi dia ku mi a bai vakuná pasobra un un bo sa e no ta solamente e yudansa físiko ku bo tin mester di e informashon sinta bo na pero. E preokupashon real, meneer, meneer ta bon, tur kos, pero no ku mi so, ku tur hende. Nan ta bin kada tur hende, tur kos ta bon. Pasobra tabata e promé temporada di vakunashon kaminda hende ta tin e temor ku nan por nan por bira malu, ku ku kabes por bira, etcetera. Anto nos ta tin un grupo di Krus Korá masha amabel i ku semper riba nos a dje sinku minuut ei nos a sinti nos masha bon kuidá. Asina pues ku di nos parti atrobe nos palabra di rekonosimentu pa nos Krus Korá den su 90 aña di funshonamentu. Un danki spesial na señora Scarabay pa e bishita i un danki spesial na bosan pa e sintonia den nos programa djawe. Nos ta warda bo den nos próksimo programa pa nos topa i bisa otro. Bon nochi Kòrsou. Felis anochi.